Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнүнэн. Ото билэргит курдук бу бэнидиэнньиги наар бу ыарахан күн диэччилэрдии. Ону биһиги итинник диэбэккэбит төттөрүтүн бу бэнидиэнньик саҥа нэдиэлэ үүнүүтэ ситэрбэтэх дьыалабын-куолабын бу ситэрэргэ, толорорго саҥа кыах диэн санаанан салайтаран саҥа нэдиэлэни саҕалыахайын. Бүгүн биһиги суут-сокуон үп-харчы туһунан кэпсэтэбит. Бу дьыл балаҕан ыйыттан баан каартатыттан атын каартаҕа харчыны ыытыы ыытыыга моһуоктар үөскүүллэр, каартаны блокировкалыыллар даҕаны диэммит истибиппит. Ол туһунан туһалааҕы билиэхпит. Кистэл буолбатах коммунальнай өҥө төлөбүрүн иһин төлөбүр бу дьиэ кэргэн бүддьүөтүн лаппа кыччатар. Ол онно араас чэпчэтиилэр бааллар. Ол туһунан эмиэ сиһилии билиэхпит. Уонна биэнсийэ туһунан кэпсэтиибитин салҕыахпыт, эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохпут. Биһиги биэриибит быһа эфиргэ тахсар, эһиги социальнай ситимҥэ бэйэҕит ыйытыыларгытын, санааҕытын суруйуоххутун сөп. Нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 612. Бу ааспыт ыйтан каартаттан каартаҕа харчыны ыытар кутталламмыт, бу каарта үлэтин даҕаны тохтотуохтарын сөп диэн отто биһиги бары истибиппитий. Бу төһө оруннааҕый уонна уорбалаах эпэрээссийэлэр иҥин диэн туохтарый, ол туһунан бүгүн дьэ билиэхпит. Бастакы ыалдьыппытын көрсүөхэйин, биһиэхэ кэлэн олорор Афанасий Лугинов, Федеральнай баан салайааччыта, Саха Республикатын экономика министерствотын общественнай сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Афанасий, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Тути этпитим курдук бу аны картаттан картаҕа ыытар олох кутталламмыт, нолуоктанар да үһү, картабыт даҕаны сразу табы тута блокировкаланар үһү диэн отон истэн отон билэн олоробутчи. Бу төһө оруннаах сураҕый? Отон кырдьык балаҕан ыйын бастакы чыһылаттан оннук закон уже үлэҕэ киирдэ. Хаҥа мералар олоххо уже киирэн ити түөкүннэргэ түөкүннэр үлэлэригэр утарса курдук буолар уллаҕа дии. Онно ити клиеннар хаччыларын харыстабылыгар ананар буоллаҕа дии. Онно мин ханаабар ити хөп мера, конечно, бастакынан клиеннар, дьоннор, нэһилиэнньэ кыратык ыарахатыахтара, тоҕо диэтэххэ хаҥа буллаҕа диэт, уонна социальнай ситимнэргэ даҕаны куттууллар элбэхтик билигин уже баан барытын көрөр, баан Сэрэтэллэр, куттууллар диэн буоллар. Оттон сорохтор куттуулар, сорохтор сэрэтэллэр ырааһынайдык суруйар буоллахтара дии. Ол иһин дьоҥҥо оттон туох да кутталлаах буолбат дьиҥэр. Ити иһиигитини харыстыахтарын баҕараллар диэн мера киллэрбиттэрэ законунан. Онно бааннар билигин уже оннук эбээһинэстээхтэр. Иһиги хаччыгытын сүтэрбэт гына түөкүннэр уорбатыннар диэн диэн мера. Оччоҕуна картаттан картаҕа ыытыы кутталламмата дуо? Ыытыахпытын сөп дуо чочоҕуна? Онтон Россиятааҕы киин баана тоҕус критерий киллэрдэ. Ол тоҕус критерий бааннарга, холобур, клиент оннук критерий сөп түбэһэр операция оҥордоҕуна, оччоҕуна бааннарга блокировкалыыр эбээһинэс баар. Урут право баар этэ, билигин булан уже эбээһинэс. Баан, холобур, ол критерийга сөп түбэспит операцияҕа блокировка эбэтэр ограничениеҕа киллэрбэтэх буоллаҕына, счетка клиент счетугар оччоҕуна клиент уже претензия биэриэн сөп. Тоҕо бу миигин хаһарыйбатаххытый, бу закону тутуспатаххытый диэн оччоҕуна клиент сорох случайдарга түгэннэргэ төннөрбөт хөп төннөрүмэн сөп хаччытын ылбыт хаччытын эбэтэр претензия биэриэн сөп тоҕо бу мин хаччым ханна эрэ барда диэн сөп вот тоҕус критерий диэн хайдаҕый холобур киһи привычкалардаах дии онно типичнэй операция оҥорор. Хамнас ылар, тугу эрэ атылаһар, оҕолоругар эбэтэр кимиэхэ эрэ кыра суммалары переводтуур, сөп, по номеру телефона эбэтэр ханнык эрэ атын система нөҥүө, сөп. Онтон СБП, аха. Онтон арай ханнык эрэ улахан суумманы биирдэ переводтаары гыннаҕына, арай түүн хөп наар күнүс гынар билигин булан түүн тоҕо эрэ переводтаары гынна. Оччоҕуна баан уже подозрение уорбалыыр уорбалыыр уонна блокировкалыан сөп. Тоҕо бу киһи наар күнүс переводтуур этэ, наар күнүс хаччы устар этэ, наар күнүс тугу эрэ атлаһар этэ, билигин булан түүн буолан хаалла. Оччоҕуна баҕар түөкүннэр хайыыллара буолуо диэн ханыыр буллаҕа дии. Уже биир критерий баар. Иккиһинэн буллаҕына необычное место. Холобур, биһи ханнык эрэ бөһүөлэккэ, куоракка олоробут, биһи биир маҕаһыыҥҥа сылдьабыт, ханнык эрэ тон биир население населенный биир район иһигэр биир район иһигэр тугу атлаһабыт, биир банкоматтан хаччы устабыт, арай атын куоракка операция туох эрэ баар буолаары гынна диэн көрдөҕүнэ эмиэ блокировка буолуон сөп төрдүн аҕыс чааска. Эбэтэр клиент кредит эбэтэр система быстрых платежей нөҥүө 200 тыһыынчаттан элбэх ордук сумманы ылан баран сразу же банкоматка кэлэн устаары гыннаҕына эмиэ блокировкаланыан сөп. Эбэтэр уурунуу оҥорбут вклад, накопительный счет эбэтэр атын программа уонна досрочно хабаары гыннаҕына 200 тыһыынчаттан элбэх сумманы эмиэ блокировкаланыан сөп. Тоҕо диэтэххэ, баҕар кини бэйэтин баҕанынан баҕатынан устаары гыммыт буолбатах буолуо диэн уорбалаан баан блокировкалыыр. Төрдүн аҕыс чаас биэрэр, эн толкуйдаа, кыдьык эн баҕараҕын дуу, кыдьык ити эн дуу диэн бириэмэ биэрэр. Ол гынан баран киһи кыдьык бэйэтин баҕатынан итини оҥорор баҕалаах буллаҕына, оччоҕуна кини банкомакка буолбакка офиска кэлэн пааспарын кытта сумманы барытын устуон сөп. Вот. Онтон арай киһиэхэ элбэх-элбэх звонок кэлэр, сөп? Устуон иннинэ. Оччоҕуна эмиэ блокировкаланыан сөп. Обычно звонок кэлбэт, бу именно бу момеҥҥа звонок бөҕө кэлэр. Ол мобильный оператор бааннарга информация эмиэ биэриэхтээх. Билин уже цифровизация үйэтигэр олорор буоллахпыт дии, ол иһин ол эмиэ көстөр. Эбэтэр туох эрэ компрометация буолла, кини госуслуга аккаунун взломнаабыттар диэн бааҥҥа информация кэлбит буоллаҕына, оччоҕуна эмиэ блокировкаланыан сөп операция. Ол гынан баран блокировка полностью буолбатах, биэһин тыһыынчаттан үрдүк суммаҕа. Биэһин тыһыынча. Биэһин тыһыынча. Биэһин тыһыынча үрдүк сумматтан эбэтэр биэһин тыһыынчаттан аҕыйах сумма буллаҕына ону көрбөттөр. Небольшая сумма диэн буолар. Уонна кредит ыларга буллаҕына, ити кредит целевой буллаҕына эмиэ онно ограничение барбат. Тоҕо диэтэххэ, целевой кредиттэр суммалара застройщикка бараллар, эбэтэр университетка бараллар, үөрэх массыынаҕа эбэтэр массыынаҕа, эбэтэр атын бааҥҥа атын кредити төлүүргэ барар буллахтарына, оччоҕуна онно ханнык да мера уже көрүллүбэт. Онтон дьон ити түөкүннэртэн сылтаан кредит ылаллар бутта. Уонна оннук кредиттарга холобур биэһинтан биэһин тыһыынчаттан үрдүк суммаҕа 200 тыһыынчаҕа дылы 4 час период охлаждения киирдэ. Оччоҕуна билигин заявка биэрдэ, кредит кэллэ, он сразу же устабын диэн буолбатах. Баан 4 час биэрэр. Толкуйдан кырдьык бу кредит эйиэхэ наада дуу, кырдьык бэйэн баҕараҕын дуу диэн отон время биэрэр сөп толкуйдан диэн. 200 тыһыынчаттан үрдүк сумма буллаҕына төрдүн аҕыс час, икки күн киһи толкуйдуохтаах. Эмиэ же ити нецелевой кредиттарга хайанар сөп. Ол иһин билигин холобур кредитнай карталар эгин Это, кстати говоря, бааннар эрэ буолбатах, микрокредитная организация, микрофинансовая организация эмиэ тутуһуохтаахтар ол мералары. МФОлар. МФОлар. Ол иһин билигин кредитнай карталар бастаан клиеннарга биэһин тыһыынчаттан аҕыйах суммаҕа биэриллэллэр. Ону клиеннэр эмиэ өйдүөхтээхтэр тоҕо диэн, чтобы сразу карта үлэлиир курдук. Онтон уже баан доходу анализтаан клиена көрөн, билэн уже улаатыннарыан сөп ол лимиты. Уонна өссө туох эрэ атын саҥа ньыманан туттар буоллаҕына, холобур, клиент наар атылаһар, наар наличка устар этэ, онтон билигин QR кодун тугу эрэ төлөөрү гынна, ханна эрэ переводтаары гынна. Онно эмиэ блокировка кэлиэн сөп. Эбэтэр. Мин курдук, холобур, клиент хаһан даҕаны наличка устубат. Наар атылаһар, наар переводтуур бүттэ. Уонна арай тоҕо эрэ устаары гынна наличканы. Даже ити бэйэн олорор куораккар оннук гынаары гынным буллаххына, бэйэн оччоҕуна син биир блокировка кэлиэн сөп. Аха, ол иһин дьоннор холобур бэйэлэрин хонтуруоллуур буллахтарына, бэйэлэрин билэр буллахтарына, ханнык да ограничение вероятноһын отой кыччатаары баҕарар буоллахтарына, оччоҕуна кыратык наличка регулярный саата ыйга биирдэ-иккитэ устуохха наада. Онтон син биир төттөрү уурааҕыт, эбэтэр перевод оҥороҕут регулярно сөп. Оччоҕуна бу киһи в принципе привычный, обычный уорбата суох уорбата суох операцияны оҥорор, ол иһин тохто ограничение буолуон суох буолуоҕа. Оточчоҕуна мин бу холору арай холору билэбин дии мин бэйэм бу уорбалаах эпэрээссийэни оҥороору гынным диэн. Ол гынан баран бэйэм баҕа санаабынан чэ дии. Оччоҕуна мин ол бу бааҥҥа эрийэммин этиэхтээхпин да, мин бу маннык гынаары гынным, ону эһиги куттаныман диэбит курдук. То оннук да гыныахха сөп. Биир өттүнэн онтон иккиһинэн буллаҕына ити уорбалаах операция отон хайдах характерыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Холобур, үрдүк улахан сумманы устаары гынар буоллаххытына, лучше офиска кэлэн устун. Паспордаах. Тоҕо диэтэххэ, паспордаах кэллэххитинэ эһигитини уже идентификациялыыр буоллаҕа дии. Баан уже бу кырдьык түөкүн буолбатах, атын киһи буолбатах, клиент бэйэтэ кэллэ, паспордаах. Уонна менеджердэр, специалистар, баан үлэһиттэрэ билигин ыйыталлар ыйытыахтаахтар бэйэни устаҕын дуу, ханна устаҕын дуу, онно куттанымыахха наада уонна чиэһинэ этиэххэ наада бааҥҥа. Бу мин тугу эрэ атылаһаары гынным улаханы, эбэтэр оҕобор биэрээри гынным кредит ылаары первоначальный взноска көмөлөһөөрү эбэтэр клиеннэр буллаҕына үксүн хайыыллар куттаналлар эйиэхэ туох нааданы мин хаччым ханна баҕарар баҕардым да уһуллаҕым дии диэн эттэхтэринэ оччоҕуна уже эмиэ уорбалаах курдук буолар баҕар түөкүннэргэ биэрээри гынар оннук эппиэттиир диэн темаҕа критерий баар оннук. Бу көрөөччүбүт ыйытар бэйэм счеттарым икки ардыгар ыытарым мөлүйүөн иһигэр бырыһыаннаммат диэн оннунан хаалар дуо диэн. Онтон система быстрых платежей нөҥүө ыытар буллаҕына, бэйэн счет нөҥүө ыытарга 30 миллион комиссия 30 миллион ыытыахха биир ыйга. Ити система быстрых платежей условията. Бары бааннар ону тутуһуохтаахтар. Атын дьоҥҥо уже 100 тыһыынча туора дьоҥҥо холобур оҕон уже атын киһи курдук көрөллөр кэргэнин эбэтэр ийэн аҕаан игин уже атын киһи курдук уна ыйга 100 тыһыынча иһигэр комиссия суох 100 тыһыынчаттан үрдүк уже комиссиялаах буолар. Бэйэтигэр ыытара хаалар дии. Аха. Дорооболорун биһиги бу оҕолорбутугар ипотека төлөһөбүт дии ый аайы. Онно эмиэ блоктууллар дуо диэбиттэр. Онтон ый аайы оннук гынар буллаххытына оччоҕуна ити типичная операция буолар уорбата суох. Арай хаһан даҕаны оннук гымматах буллаххытына Ону соһуччу бу ыйга ханна эрэ переводтаатылар, переводтуугут оҕолорго оччоҕону блокировка кэлиэн сөп. А так ый аайы уже гынар буоллаххытына ити уже уорбата суох операция. Аха. Ол баан түүнүн перевод ыытара хантан билэрий диэбиттэр. Ол эти маан түүн били ыыта күнүс ыытан ыытан баран эмискэ түүннэри ыыттахпын. Онтон ол чаастан көрөр буллаҕа дии. Ханнык часовой пояска олороруй, ханна баарый, ону кини син биир бааҥҥа ити барыта учуоттанар сөп. Холобур, Москва да чааһынан икки түүн 2 чаастан то Москвалыы биһиэхэ уже сарсыарда буллаҕа дии. Аха, сарсыарда түүн 2 чаастан холобур киэһэ күнүс 15 чааска дылы по московскому времени наар операция буолар уллаҕына ол уже уорбата суох типичная операция курдук ааҕыллар. Онтон арай Москва времятинэн киэһэ операция кэлбит буллаҕына, оччоҕуна уже уорбалаах операция буолар. Онно туох сэрэхтээх атын куоракка баран отпускаҕа игин барааччылар дии холобур Сочига, Краснодарга, ол же Москваҕа, наар Дьокуускай куоракка эбэтэр дэриэбинэҕэ операция гыммыккын, онтон арай биирдэ Москваҕа кэлбит буоллаххына хаччы устаары гынан, түкүрэ гынан, онно блокировка кэлиэн сөп. В принципе, биир критерий бар. Но это обязательно буолбат, обязательно блокировка кэлиэ диэн буолбатах. Буолуон сөп. Аха. Он ол иһин. Биһи маннык сүбэ биэрэбит. Оттон народный мудрость да быһыытыгар не храни все яйца в одной корзине, холобур, икки баан карталаах баар буолуохтаах. Онно кырата наличка билигин уже эмиэ наада курдук. Сэрэххэ дии. Сэрэххэ. Ол гынан баран төрдүн аҕыс чааһынан син биир ол же блокировка уһуллар. Эбэтэр баан отделениетыгар кэлэн бараҥҥын син биир хаччы устуоххун син. Онно ити 5000-тан үрдүк суммаҕа. 5000 иһигэр расходтанар буллаххына, оччону туох да куттала суох. Ыарахан түгэҥҥэ түбэспит киһиэхэ доҕоттор аймахтара биирдиилээн кыра сууманы бу эчэйбит киһиэхэ көмө ыытар дии. Харчыларын баан тохтоппотун туһугар хайдах дьаһаныахха сөбүй? Ти сбор диэн оттон буолааччы дии. Ото сбор диэн буолааччы. Оттон холобур туох эрэ ыарахан түгэн кэлбит буоллаҕына, ол түгэн син биир ханнык эрэ докуменнаах буоллаҕа дии. Ыарыы киэнэ буолан диагноз эбэтэр туох эрэ баһаар игин буолбут справка игин. Ону холобур баан син биир тохтотор сөп оннук операцияны көрдөҕүнэ элбэх баай элбэх кэллэҕинэ баҕар кырдьык мошенничество туох эрэ дропперство игин буолуон сөп диэн ол иһин ол документ бастакынан баар буолуохтаах, иккиһинэн блокировка кэлбит кэнтэн иһиэхэ эбэтэр пуш уведомление эбэтэр смс-канан сообщение кэлиэхтээх, бу биһи картаны блокировкалаатыбыт, бу маннык докумены ыыттаххытына оччоҕуна разблокировка буолуо, эбэтэр офиска кэлэн ол докуменнары көрдөрөҕүт, аҕалаҕыт. То в основном, конечно, дистанционно электронной почтаҕа билигин уже удаленно оҥороллор. Ол докуменнары көрөн, анализтаан баран разблокировкалыыллар, как правило. Эбэтэр билигин бааннарга сбор диэн сервис баар буолар билигин уже ол сбор диэн сервиһинэн хомуйар буллаххына, оччоҕуна баан уже өйдүүр. Холобур, бу оскуолаҕа учууталга бырахсаллар, эбэтэр төрөөбүт күҥҥэ бырахсаллар игин диэн билэр. А так итинник сервиһэ суох, конечно, кырыттык кутталаах уурбалаах курдук буолар бааҥҥа. Ити сбор диэн сервиһинэн туттар ордук буоллаҕа дии. Уонна докумуоннары холобур бааҥҥа илдьэргэ бэлэмниэххэ наада дии. Уонна өссө бу маннык салгыы холобур хаччы бөҕө ылан-ылан ол уорбата суох буолуон сөп. Ол гынан баран ол элбэх кыра суммалаах хаччы кэлэн мунньуллан баран уһуллаары гыннаҕына наличканан онно уже уорбалаах буолуон сөп, онно уже блокировка кэлиэн сөп, онно эмиэ справкаҕа докумеҥҥа тигин барыта баар буолуохтаах. Бу манна холоро төлөөрү диагноз эбэтэр туох эрэ справка игин. Дорооболоруҥ, ото бу налоговайдар көрөн олороллор дуо, ити или бааннар информацияны ыыталлар дуу, киһи төһө хаччыны холобура туттарын да налог? Онтон бааннар уже ыраатта ыраатта туох баар информацияны барытын обязательно биэриэхтээхтэр налоговайга. Счет арылынна да, ол же күн информация уже барар налоговайга. Личный кабинет налогоплательщика, онно информация о банковских счетах диэн бар, ону киһи аайы киирэн көрөн сөп ханнык бааннарга счеттардаахпын игин диэн. Ол баантан кэлэр информация. Обороту көрбөт гынан баран, доход көрөр. Холобур, уурунуу оҥорорго билигин уже быраһынаах вкладтартан игин холобур ханнык эрэ сумматтан элбэх хаччы ыллахха, доход ыллахха, онтон уже удержание оҥоһуллар, ону эмиэ баан информация биэрэр налоговый органга. Онтон туох эрэ регулярная операция, холобур, ити таксилыыллар диэн миэхэ ыытын диэн оннук операция информацията эмиэ налоговайга көстүөн сөп. Холобур, отон правда обязательно маннык барбат гынан баран баан бэйэтэ закон быһыытын эбэһээһинэстээх, холобур, чааһынай киһи счета чааһынай эрэ операцияҕа аналлаах. Кини холобур үлэлиир буллаҕына уже атын счет буолуохтаах, ИП киэнэ эбэтэр самозанятай киэнэ. Ол иһин кини оннук режима суох буллаҕына запрос кытары оны эмиэ блокировкалыан сөп. Ону тун өйдөөбөттөр сорох дьоннор. Бу чааһынай картабар ити торт атылаатым, эбэтэр таксинын хаятым, ити дьиҥэр предпринимательская операция улаҕа дии. Оны чааһынай счетка ити хаччы киири хуохтаах, предпринимательскай счетка киириэхтээх. Онтон налог уже тутуллуохтаах. Ону уже баннар блокировкалыыллар. Оттон чабырай картаны блокировкалаабыт буоллахтарына мин оччо маҥнайгынан тугу гыныахтаахпыный? Онтон маҥнайгынан бааҥҥа эрийиэхтээххит уонна причинатын билиэхтээххит, ханнык операция уорбалаах буолбутуй диэн уонна пояснение буолуохтаах сөп. Ол гынан баран ол пояснение син биир блокировканы устубат. Холобур, операция 5000-тан үрдүк сууммалаах буоллаҕына, иһиги офиска кэлэн паспордаах. уже устуохтааххыт дуу, туох эрэ гыныахтааххыт. А так 4-8 чаас иһинэн блокировка уһуллубат. Син биир-икки күҥҥэ оннук Син биир-икки хаалар. күннэ оннук. Кэлэммин быһаардахпына даҕаны. Быһаардаххытына даҕаны, аха. Сөп. Уонна Ол гынан баран, холобур, улахан суумалаах кредит ылаары гынар буллаххытына, эһиги сервис второй руки диэн баар. Оччоҕуна аймаххыт эбэтэр кэргэҥҥит эбэтэр табаарыскыт уполномоченный киһи кэлэн подтверди гыннаҕына, холобур, бу киһи кырдьык миигиттэн тугу эрэ атылаһар эбэтэр миэхэ биэрэр эбэтэр маны гынаары гынар диэн подтверди гынар буоллаҕына, түөкүннэргэ буолбатах диэн, оччоҕуна икки күнүнэн хэрэппит буллаҕына бааны баан эмиэ отметка туруорар оччоҕуна улахан сумма кэллэҕинэ уже 4-8 час Кэтэспэккэ. кэтэспэккэ сразу ылыан сөп оннук сервис баар ото оннук опция диэн баар Ага. Очо бу киһи бу созаемщик даҕаны туохтааны гарантия мектиһит туора буолбат. киһи кэлин сөп именно аймах табаарыс игин диэн чугас киһи Ото кини туохка биле хаччыга бээһинһэ үөскээбэт. Ага. Созаемщик буолбат. Созаемщик буолбат. Именно доверенный киһи. Уполном, ну, иккис киһи. Чугас киһи Кэлэн, аха, түргэн баайытык бу ыйытыыны биэриим. Эп, аха. Баан госуслуга нөҥүө даннайгын обнови гын диэн сурук ыыппыт буолар дии ити толоробун дуо диэбиттэр аха. Оттон ити удобствоҕа дьиҥэр наада сөп. Тоҕо диэтэххэ, холобур, баан кредит биэрэр интэриэстээх буоллаҕа дии. Ону клиены анализтыах, анализтаары уонна кини данныйдарын саҥардаары игин оннук запрос ыытар көҥүллээ диэн. Тоҕо диэтэххэ, договор аайы сөп клиент эбэһиннэстээх кини паспорт уларыйда, прописка уларыйда, бааҥҥа эбэһээтилинэ этиэхтээх. Онно кэлэн этээччилэр. Онтон госуслуга согласие биэрдэ да бүттэ уже. Онно кэлэр наадата суох буолар. Биэриэн сөп дии. Ону дохуотун иһин көрөн кредит лимитин сразу биэрэн. Аха. Афанасий махтанабын, олус туһалаах сүбэлэргэр, амаларгар ситиһиини баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас угуйу кэнниттэн көрсүөхпүт. Үп-харчы, суут-сокуон туһунан кэпсиир эйгэ биэрии таһаарыытын быһа эпииргэ көрө-истэ олороҕут. Билигин биһи кэпсэтэр тиэмэбитигэр эмиэ ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын. Ото бу дьиэ кэргэн бүддьүөтүттэн коммунальнай өҥө төлөбүрэ иһин балай даҕаны ылар бүддьүөтү кыччатар. Онтон бу төлөбүргэ араас чэпчэтиилэр бааллар. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ коммунальнай өҥөҕө көрүллэр чэпчэтии туһунан ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Кристина Спартаковна Максимова агентство субсидий судаарыстыбаннай хааһына тэрилтэтин биирдиилээн сирэйдэри кытта үлэлиир отдел кылаабынай экэнэмииһэ Кристина Спартаковна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүн ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ чэпчэтии туһунан кэпсэтэбит. Бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн барыта туһанар дуо? Ону бу кинилэргэ туох ирдэбил баарый бу чэпчэтиинэн туһанарга? Того 2024 сыл сентябрь ыйыттан саҥа мера баар буолла. Сыл буолбут. Поддержки многодетных. Льгота на оплату жилищно-коммунальных услуг в размере 30% многодетным семьям Республики Саха-Якутия диэн буолар. Онно ыллаҕына многодетнай ыаллар бары биэриэхтэрин сөп. Но ирдэбиллээх бэйэтэ. Сүрүн үс ирдэбил баар сөп. Бастакыннан буолар статус многодетной семьи с правом получения мер социальной поддержки диэн буолуохтаах. Иккиһинэн буоллаҕына постояннай прописка аадырыһынан. Саха сиригэр дии? Аха, Саха сиригэр. Онтон холобура постояннай пропискалар ханна да суох буолуо дии. Оччоҕуна кинилэр временной прописканан даҕаны заявление биэрэхтэрин сөп. Олох постояннай прописка ханна да суох буоллаҕына. Онна үһүс ирдэбилэ за жилищно-коммунальные услуги иэһэ суох буолуохтаахтар. То есть толору барта төлөнө турар буолуохтаах. Месяц в месяц. Иэс мунньубатах буолуохтаахтар оччоҕуна дии. Олох полностью төлөммүт буолуохтаах. Ый ыйга диэбиккэ. Ааха. Оччо үс оҕолоох 18-тарыгар диэри дуу эбэтэр эмиэ били сорох туох сорох льготанан туһанарга эмиэ хүрбэ үстэригэр дылы диэн буолааччы дии холоро ити сирэй кэлэн үөрэнэр иин буоллахтарына. Хүрбэ үс саастарыгар дылы диэн буолар. Если они студенты. Үөрэнэ сылдьар буоллахтарына. Сирэй кэлэн үөрэнэр буоллахтарына дии. Кэтэхтэн буолбатах. Ото бу ханнык өҥөлөргө чэпчэтии көрүллэрий? Жилищно-коммунальные услугаларга буолар хэп. Жилищные услуги это у нас техобслуживание, там домофон, консьерж, игин курдук услугалар хэп. Онно жилищные услугалар. Эти горячее водоснабжение, холодное водоснабжение, чааһынай дьиэҕэ буллаҕына подвоз воды буолуон сөп. Водобоһунан уу куттарар буоллахтарына уоппут, отоплениебыт, дьиэлэрин оһохторунан оттор буоллахтарына туох твердое топливо. Маска, чоххо эмиэ дии. Холура аҕалтарар буоллахтарына. Твердое топливо. Ото муус иҥин хороҕор дьоннор ылаллар дии, ол оннукка көрүллэр. Ол подвозной уулаахтар диэн ааҕыллар буолар сөп. Кинилэр центральный водоснабжениелара суох. Ол иһин холобур докумуоннарын биэрэллэригэр справка биэрэллэр об отсутствии центрального водоснабжения. Чоҕуна биһи уже действующий тарифынан нормативынан ааҕабыт. Оччоҕуна ти боростуойдук маны санаатахха чэ куоракка олорооччулар ити кварплата диэни төлүүллэр буоллаа дии. Холоро таас дьиэҕэ олорор дьоннор. Кинилэргэ бу төлөбүрдэригэр барытыгар киирэр буоллаа дии. Холоро кварплатаны 30 бырыһыана дии. 30 бырыһыана буолар. При этом 30 бырыһыана диэн туох буолуон сөп. Холобур ааҕарбытыгар на долю многодетной семьи ааҕабыт биһиги. Это как? Получается, холобур ыал баар хэп. Биэстэр, ийэлэрэ, аҕалара, үс оҕолоро. В этом случае полностью 30 бырыһыаны биэрэбит. Полный расходтарыттан 30 бырыһыаны уһуттубут. Онтон арай эбээлэрэ, эһээлэрэ пропискалаахтар хэп. Бу уже хэттэ киһи буолла. Оччоҕуна биһи ол начисленияларын ылабыт за ЖКУ хэттэҕэ түҥэтэбит, оны биэскэ төгүллүүбүт. Долю многодетной семьи. Онно уже ол таххыбыт сумматыттан 30 бырыһыанын хуттаан таһаарар. Бу дьиэҕэ олорооччуларга барытыгар буолбатах диэн эбит ити. Чоҕуна дьиэ кэргэҥҥэ ааҕаҥҥыт таһаараҕыт буоллаа дии. Онтон чааһынай дьиэҕэ олорооччуларга чоҕуна этэттибитти. Уу алтарар буоллахтарына ууга, оттор буоллахтарына мас, чох. Вывоз ЖБО буолуон сөп. Но вывоз ЖБО хайыахтарын наада буолар. Чек биэриэхтэрин наада. Она обычно эти частниктарга обращаются дии. Чек хоох буолааччы. А так бар буллаҕына ол печаттээх, тарифтаах, суммалаах буолуон наада. Ону эмиэ ааҕабыт холобур Бөҕүтейтэрэргэ дии. Онтон бу сайабылыанньаны холобура биэрэн бараннар төһө түргэнник бу көрүллэрий? Заявление 14 күн көрүллэр. Но ол срога эмиэ уһун хөп. Холобура, ханнык эрэ документ тиийбэт буолуо дии биһиэхэ. Допустим, межведомственное взаимодействие диэн барар. Онно то разбой буолуо или эппиэт кэлиэ суоҕа да, ону биһи заявительбытын кытта сибээстэһэбит. Онно маннык-маннык докумуоҥҥут суох диэбит. На уон күҥҥэ заявлениятын тохтотубут, бу уон күнүгэр аҕалыаххытын наада диэн. Аҕалаллар, онно уже аҕалбыттарын кэнниттэн 5 күн иһигэр решениебытын таһаарабыт. Хөп. Оччоҕуна бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн хайбылынньытын чабы холобура бу алтынньыга биэрдэ. Онтон киниэхэ бу чэпчэтии хаһан кэлэрий оччоҕуна бу көрүллүбүтүн кэннэ 14 күн оччоҕуна бу ситинниттэн ыла ылар да эбэтэр бу биэрбит ыйыттан дуу алтынньыттан Со следующего месяца. До 10 числа следующего месяца. Хөп. Онно чоҕуна бу холор докумуонун биэрдэ уонна төһө кэминэн саҥардыахтааҕый холобура та квартал аайы дуу ый аайы дуу сыл аҥаара буола-буола туттарыахтааҕый бу докумуоннарын хаҥалыыттан Это туох докумуоннарын туттарыахтааҕый да бастаан. Получается, личный документтарын декаллар, паспорта, свидетельство о рождении, заявление береллеригэр. Паспорта, свидетельство о рождении, онно квитанции по оплате жилищно-коммунальных услуг. Урут төлөөбүттэрин. За предыдущие 12 месяцев. Сыллааҕы. Но Ону барыларыттан көрдөһөппүт холобур. ОПД диэн сервиһи кытта үлэлиибит һэ. Онно объединенный платежный документ. Бар, аха. Биһи биэрибитер кэлэн кэпсии сылдьыбыттара, аха. Ол объединенный платежный докумеҥҥа поставщиктаргыт баар буоллахтарына, оччоҕуна. аҕалымыаххытын сөп квитанциялары. Ону часто вопрос турааччы хайдах көрөбүтүй диэн да. Олопуда сервиска. Ону через Е Якутия гыналлар. Е Якутия киреллер ЖКХ диэҥҥэ. Онно уже ол по лицевому счету булаллар. Туохту поставщиктара диэн. Ага. Ото оны төһө киминен өссө саҥардалларый бу докумуоннарын? Докумуоннарын хаҥардаллар. Тон сроктара бүттэ даҕаны, если всем условиям соответствует хаҥардыахтарын сөп. Дьиҥинэн биһиги 12-ге биэрэбит сөп. Биир сылга. Биир сылга. Но бу период эмиэ кылган сөп. Почему? Тоҕо кылган сөбүй? Холобур статустара кылгас буолан сөп. Сентябрьга заявление биэрэллэр. Онтон статустара бу октябрьга эрэ дылы баар. Оччоҕуна биһи бу сентябрь, октябрь икки ыйааҕабыт кинилэргэ. Онтон холобур статустарын уһаппыттарын кэнниттэн иккистээн уже биэриэхтэрин сөп. Чочоҕуна статуһу уһатан баран биэрэр ордук эбитчи, холоро ол төттөрү эмиэ иссе аҕалбат курдук Оттон холоро чэ бу эмиэ алтынньыга биэрдэн ити 12 ыйдааҕы чектары диэбитин. Ол онно перерасчет оҥоһуллар дуу эбэтэр хаҥа ылан бараллар дуу? Чек буолбат. Платежные документы диэн это у нас квитанции игин. Квитанции биһиэхэ соттурбутугар туох наада буолар. Услугаларгыт барыта көстө сылдьар буолуохтаах, онон начислениета эмиэ көстөр буолуохтаах. Услуганы барытын тус-туспа ааҕабыт биһиги. На среднейин таһаарабыт. Ол иһин ол квитанцияларгыт или управляющей компанияттан туохулааччылар. Выписка по лицевому счету. Оччоҕуна перерасчет? Перерасчет. Перерасчет ыларга перерасчетка биэриэхтэрин сөп заявление. Оҥоруохтарын сөп оччоҕуна да? Сөп, но перерасчеттара и в плюс буолуон сөп, и в минус буолуон сөп. При этом туспа заявление оҥоруллар. Перерасчет ылыахтарын баҕарар буоллахтарына туспа заявление оҥоруллар. На перерасчет диэннэр дии. Ол гынан ылыахтарын сөп. Ол гынан ылыахтарын. Бу көрөөччүбүт ыйытар эп дорооболоруҥ улахан уолум армияҕа сылдьар буоллаҕына мин льготанан туһанабын дуо диэбиттэр. Хүрбэ үһүн туола илик буоллаҕына армияҕа сылдьар буоллаҕына. Статуһа баар буоллаҕына туһанар. Биһи Минтруду кытта үлэлэһэбит. Онно биһиэхэ көстөр статустара до какого действителен. Пособие ыларга дохуокка льгота учуоттанар дуо диэбиттэр. Пособиеларга дохуокка льгота учуоттанар. Ээ, дохуот курдук оччо киирэн Дохуот курдук ааҕыллааччыр буолара. Оо, то эмиэ баҕар кыранан хапсыбат иин дьоҥҥо эмиэ туох буолуон сөп эбитчи минус диэбит курдук. Кырдьаҕас соҕотох олорор киһиэхэ 60 квадратный метр субсидия көрүллэр дииллэр. Онно өссө биир дьиэлээҕэ, ону арендалыыра вкладтааҕа учуоттанар дуо? Туох бу льготаҕа дохуот учуоттанар дуо? Льготаҕа да. Ол льготаҕа доход учуоттаммат. Ти бастаан эппитим дии. Получается статус, прописка и оплата. Иэһэ суох буолуохтаах. Ото бу кырдьаҕас соҕотох олорор дьоҥҥо баар да Кырдьаҕас соҕотох олорор дьоҥҥо диэн уже атын услуга баар биһи. Атаак баар. Хөп. Заахсата суох буоллахха кварплата көҕүрэтиэххэ хөп туо саахсалаах буолуохтаахтар да бу дьиэ кэргэн. Олор ти хахсата олорор дьоннор эмиэ бааллар дьэ элбэх оҕолоох. Биһи бу статус көрөбүттүү многодетный. Оно получается ЗАГСалана илик буоллахтарына папалара статуһа суох буоллаҕына кини били учуоттаабаппыт. На долю мамы и детей. Хөп. Аха, мин атын дэриэбинэҕэ олоробун, пропискам ийэлээх аҕабар, онно отопление суох, ийэлээҕим инбэлиит оҕолордоохтор, онно социальнай көмө барар, оччоҕо мин ханна биэрэбиний диэбиттэр. Только по адресу регистрации. Биһиэнэ именно адресная услуга. Оччо ханна пропискалаах сиригэр пропискалаах да онно биэрэр. Сайабылыанньаны биэрэр. Ди? Ага. Ону отоплениелара суох диэбит. Оточчоҕуна көрүллэр баар эрэ услугаҕа биэрэҕит буоллаа ди. Мин ЖКХ төлүүрбэр ДЭК диэҥҥэ уот, уу, гаас барыта киирэ сылдьар буолар дии, онно уоту туспа, ууну туспа хос төлүүр эмиэ кэлэр оруобуна оннук суумма тоҕо хос-хос төлүүбүнүй ый саҥатыгар сүүрбэккэ тыһыынча курдугу төлүүбүн онтон ый бүтэһигэр эмиэ задолженность диэн кэлэр уонтан тахса тыһыынча тыһыынча хантан ыйыталаһабыный Семена Данилова 30. Диэбиттэр Дьокуускай куораттан. Ол уже ПАО-ДЭКка вопрос буолар бу. Биһи тэрилтэбит начислениеннан дьарыгырбыт. Аха, эһиги чэпчэтиини оҥоруунан дии. Аха, то ти хантан квитанция кэлэр, ол онтон ыйыталаһыахха наада буолуо дии. Дорооболоруҥ бу инбэлиит оҕолоох дьиэ кэргэн уонна многодетнай статустаах, ол гынан баран ийэ инбэлиит оҕотунаан куоракка квартираларыгар временнай пропискалаахтар, сорохторо улууска баар дьиэҕэ. Оннукка табыллар дуо, субсидия ылар, дохуоту көрөллөр дуо, папа, мама диэбиттэр. Холура, дьиэ кэргэн аҥаара куоракка, аҥаара дэриэбинэҕэ пропискалаах буоллаҕына. Бу временный пропискалаахпын диэбиттии. Холобур, постоянный пропискаҕа баар буолбут буоллаҕына, улууска баара буолуо дии. Дьоно бу постоянный эрэ пропискаҕа таадырыһынан ааҕыахпытын сөп. Арай бу куораттааҥҥы квартираҕа семьябыт аҥара пропискаланыы дии постоянно. Дьоҕуна ааҕабыт ол куораттааҥҥы квартираҕа. Аха. Онто тимаҕын эппитин дьэ холоро кинилэр ол постоянно пропискалаах дьоннор чэ холоро үс киһи иккитэ куоракка бу үс эрэ киһи тугунан ааҕаҕытта долятынан. Уже толору буолар бу расходтара. Бу үс киһи расхода буолар бу. Олороллор начислениета. Онтон холобур биэс киһи олороро буоллар, дьиэҕэ пропискалаахтар дии. Кинилэр расходтара как бы на пятерых барар буоллаа дии. Ол иһин ол атын икки киһитин көҕөртөбүт. Көҕөртөҕүт. Ааха, бу чоҕуну пропискалаах эрэ дьоҥҥо, үс эрэ дьоҥҥо ааҕаҕыт дии. Аха, иккис группалаах инбэлиит пенсионерка субсидия көрүллэр дуо отоплениеҕа? Инбэлииттэргэ диэн баар да? Конкретно Холоро арыый даҕаны инвалидтарга атын диэн гынан баран. ити соцзащитаҕа обращайся гыныахтарын сөп. Но биһиэхэ на субсидию по оплате жилищно-коммунальных услуг диэҥҥэ биэриэхтэрин сөп заявление. Инбэлиит, инбэлииккэ. Ох, именно бары биэриэхтэрин сөп. Ону ылаана, исходя из доходов и их расходов ааҕыллар субсидия. Бу дьиэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолбатах, атын холобура нэһилиэнньэ атын араҥата эмиэ биэриэн сөп. Оччоҕуна эһи дохуоту көрөҕүт дии. Ол атын услугаҕа уже. Сөп. Бу статус многодетный диэн киниискэ дуо диэбиттэр. Ити халлаан күөх киниискэ биэрэллэр этэ дии. Ол оннук киниискэлээхтэр. Дуо холобура? Корочкалаахтар. Онно ол корочкаларыгар уһурулла сылдьар буолар дии сроктара. С какого по какой многодетныйдара. А так биһи ити данныйдары мин труттунлабыт. Бу элбэх оҕоло дьиэ кэргэннэр ахсаат испииһэктэрин. Де? Да, запрос оҥоробут. Ведомственное взаимодействиеннан. Аха. Ити бу атын даҕаны бу льготанан туһанааччылар эмиэ ыйыталлар эбитсэ бу үлэ бэтэрээнэ үлэлээбэт пенсионердарга льгота баар дуо диэн эмиэ ыйытыылар бааллар эбит холобура Ветеранам труда эмиэ соцзащитаҕа баар льготалар. Биһиэхэ оһох. Биһи уопсайа түөтэрэ услугалаах попподи. Льготабыт многодетным. Субсидия на оплату жилищно-коммунальных услуг. Компенсация взносов за капитальный ремонт. Аны участникам СВО компенсация бар. Аха. Оччоҕуна бу атын даҕаны араҥалар эмиэ хайабылыанньа биэриэхтэрин сөп, ол гынан баран дохуоттарын онно учуоттаан көрөҕүт дии. Аха. Бу мин куоракка квартирабар СВО-ҕа өлбүт оҕолоох буоллахпына льгота ЖКУ-га көрүллэр дуо? СВО кыттыылаахтарыгар диэн ыйыталлар эбит. Оннук туспа баар дуу льгота? Агентство субсидий суох. Так, баҕар соцзащитаем баар Меди. Аха. Бу төлөөбүт квитанциябытынан вычет баар дуо диэбиттэр. Ох, ити вычет диэн льгота диэн ыйыппыта буолуо дии. Квитанцияттан эһиги көрөр буоллаххыт. Ник вопрос киирээччи һэ. Биһи вообще хайдах хоттурбутун кэпсиибин да. Хайыбыт за предыдущие 12 месяцев орто кээмэйин ылабыт һэ. Онна ол онтон отут бырыһыанын хоттуубут или на долю многодетной семьи онно отут бырыһыанын. Онно тахсыбыт сумматын дьоҥҥо на их счета отправляем. То есть эһи счеккутугар кэлэн түһэр, онно ол түспүт сумматынан баран төлүөхтээххит коммунальныйгытын диэн. Сөп. Ол аата холобура ый аайы бу эһиги аахпыт суумаҕыт дьиэ кэргэн счетугар кэлэн түһэр. Аха, сөп. Ону бу холобура бу биһи квитанциябыт бу отут бырыһыаннаах чэпчэтиилээх диэн буолбатах, туспа кэлэр буоллаа дии. Аха, сөп. Оччоҕуна дьэ бу туох сүбэлэри биэриэххит этэй бу миэрэни ыларга кылгас соҕустук эт. Оттон вовремя төлөөн, жилищно-коммунальнай услугаларгытын, телеграм-каналлаахпыт, агентство субсидий диэн онно баар биллэрии барыта таххар, киирэн көрүөххүтүн сөп, эбии. Заявлениени хайдах биэрэргитин, ханна биэрэргитин, ханна Сиһилии хуруйаҕыт онно дии. Барытын хуруйабыт. Ааха. Сөп. гына турар. Кристина Спартаковна махтанабын. Бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ олус туһалаах миэрэ дии саныыбын. Тоҕо этэргин ото бу сотору соторутааҕыта эмиэ үлэлээбитэ, бу ЖКХ төлөбүрэ. Онон үлэҕэр ситиһиилэни баҕарабын. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билин эмиэ кылгас угуйук кэнниттэн көрсүөхпүт, ханна да ыраатыман. Биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр биһиги биэнсийэ туһунан эмиэ кэпсэтиибитин салҕыыбыт. Бу ааспыкка уурунуулаах биэнсийэ туһунан кэпсэппиппит. Онно ыйытыы бөҕөтө киирбитэ. Онно ити бириэмэбит ото бүтэн хаалан хоруйдаабатахпыт. Онон бүгүн биһиги бу ыйытыыларга хоруйдуохпут. Уонна оттон эһиги эмиэ саҥа ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын, ыалдьыппытын көрсүөхэйин, биһиэхэ кэлэн олорор Матрена Викторовна Анемподист, Матрена Викторовна Анемподистова Арассыыйа социальнай пуондатын Саха Республикатын салаатын нэһилиэнньэни страховкалаах дьонну, тэрилтэлэри уонна страховкалааччылары кытары үлэҕэ отделын салайааччыта Матрена Викторовна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Ото тута бу ыйытыыларбытыгар киириэхэйин дии. Аха, биһи манна ти ааспыттааҥы ыйытыылары хаалларбыппыт. Ол онтон хаҕалыахайын сөп. Накопительнайбын эрэл пенсионнай фондаҕа оҥостубутум, ону мин кыайан ыла иликпин. Ол хайдах буоларый диэбиттэр. Эрэл пенсионнай фонда бу республика биһибээбит республикабытыгар тэриллэн үлэлии сылдьыбыта. Уонна хомойуох иһин кини эстибитэ. Инньэ гынан бу гарантийнай государство гарантиялаах. Өскөтүн негосударственный пенсионный фонда эстэр түгэнигэр кини бу итиннэ сылдьыбыт дьоннору төттөрү социальнай фондаҕа биэрэр. Онон эрэлгэ мунньунуулаах, мунньуна сылдьыбыт пенсионердар эбэтэр эдэр да дьоннор бары испиэһэгинэн социальнай фондаҕа төннүбүттэрэ. Онон кини өскөтүн ыла илик буоллаҕына, социальнай фондаҕа хайабылыанньа суруйар. Ол иннигэр киирэн көрөр, ааспыкка эмиэ эппитим, билигин хатылыам, госуслугаҕа документы, онно киирдэххинэ работа и пенсия диэн вкладка, онно киирдэххинэ пенсионные накопления диэн. Иннэ киирэн көрөр, онно көрдөҕүнэ социальнай фондаҕа сылдьаҕын диэн биллэрии баар буолар, бэлиэ. Ол онно уонна сууммата ким хас, төһө, ханна, төһө накоплениелааҕа барыта онно үчүгэйдик көстөр. Ээ, сөп. Аха, чэ госуслуганан киирэн көрөбүт. Госуслуганан киирэн көрөбүт. Аха. Пенсияҕа тахсар саастаахпын, ыстааһым тиийэр, бэл кыра, онон пенсияҕа тахсыбаккын диэтилэр. Баал диэбит быһыла. Бэл диэбитчэ. Аха, чэ баал диэбитэ буолуочча Туох бу түөр сүүһүс федеральнай сокуон киириэҕиттэн биһиги өскөтүн эрдэ ирдэнэр буоллаҕына киһиттэн ирдэнэр сааһа бастатан туран иккиһинэн ыстааһа үлэлээбит ыстааһа куруук этэбин дьахтарга 15 сыл уһук хоту кыраайга үлэ уонна 20 сыл уопсай стаж Эр киһиэхэ 15 сыл уһук хоту кыраайга үлэ уонна 25 сыл уопсай стаж ирдэнэр сөп. Ону таһынан бу хаҥа кодунан өссө үһүс ирдэбил киирбитэ. Пенсияҕа тахсар киһи ИПК-та, ол аата индивидуальный пенсионный коэффициент диэн. Бу пенсията үөскүүр коэффициена отуттан кыра буолуохтаах диэн. Бу кэлиҥҥи сылларга чэ биһиги син итинник 30 ИПК-ҕа тиийбэтэх дьоннорго аккаастыыбыт. Бу условия ханнык туохха момеҥҥа туолбатах буолуон сөбүй диэн сөп. Оттон боростуойдук быһаарарга үрдээх уустук соҕус, оттон боруобалаан быһааран көрүөм. Индивидуальный пенсионный коэффициент диэн, уопсайынан пенсия диэн киһи бу үлэлиир кыахтаах буолуоҕуттан кини үлэлээбит үлэлээбит үйэтэ хаччыга кубулуйар диэн сөп. Холобур буоллаҕына бу законодатель государство тоҕо бу оту ИПК-ны киллэрдэ диир буоллахха бу буоллаҕына кини теневой ити туохтан таһаара сатыыр. Холобура буоллаҕына дьоҥҥо куруук биһэтэ сатыыбыт эһиги хамнаһы кэнбиэргэ төлүүр. дьоҥҥо үлэлээбэт буола сатааҥ диэн сөп. Холобур буоллаҕына, өскөтүн эн хамнаскын ити кэмбиэргэ ылар буоллаххына, серая зарплата диэн этиллэр. Оннук ылар буоллахха, эйиэхэ кэлин пенсияҕа тахсаргар охсуулаах буолар. Оннук дьоннор билигин баар буоллулар. Сөп. Үйэ хаас тухары итинник туохха үлэлэргэ сылдьыбыттар. Инньэ гынан эбэтэр олох кыра кып-кыра хамнастаах дьоннор. Ити индивидуальный пенсионный коэффициент үөскүүр. Чэ урукку ити 2014 сылга дылы пенсионный взноһунан уонна ыстааһынан ити индивидуальный пенсионный коэффициент бэйэтэ бачча буолла диэн ааҕыллан турар сөп. Онтон билигин эдэр дьоҥҥо, холобура билигин үлэлии сылдьар дьоҥҥо сүбэлиэхпин баҕарабын эбэһээт бу ырылыччы соҕус, ырылхай соҕус хамнаһы төлүүр үлэ биэрээччигэ үлэлиэххэ наада. Эбэтэр итинник ИПК 30 тиийбэт туохтарга, индивидуальнай предпринимателлэргэ эмиэ. Кинилэр буоллаҕына эбэтэр самозанятайдарга эмиэ тиийэн тиийбэт буолуон сөп. Тоҕо диэтэр кинилэр кыра взноһу төлүүллэр. Сөп? Чэ холобур тэҥнээн ылар буоллахха, 2025 сыллаахха Бу сылга саамай элбэх онтукайбыт ИПК-быт эмиэ потолоктаах. Ол аата киһи хамнаһыттан уонна сылы быһа үлэлээбит буоллаҕына ыстааһыттан диэн сөп. 2 700 000-тэн тахха сылга хамнаһа өлөрбүт буоллаҕына эрэ кини 10 ИПК-ны ылар. Сөп. Ону ити ИПК диэн ити баал диэн ити ыйытааччы ыйытар сөп. Онтон өскөтүн 2 700 000 сылга өлөрөр хамнастаах дьоннор оттон бааллар. Эрэн холобур чэ биһиги 10 баалга олох тириэрпэппит сөп. Аны буоллаҕына муруотунан хоттуур буоллахха, муруот биоһон хас тыһыынчаны биоһон алта биоһон аҕыс чэ Үрдээн. Аха, үрдээн чэ биоһунча тыһыынча буоллун 600 да 600 буолаана где-то ити икки аҥаар баал курдукка тахсар икки иҥин баал курдукка тахсар сөп онон буоллаҕына ини таһынан ханатын этиэхпин баҕарабын бу индивидуальный пенсионный коэффициены баалы үлэлээбэккэ олорон ылар дьоннор эмиэ бааллар өскөтүн ийэ оҕону көрөн олорор буоллаҕына биир оҕоҕо биир сылай аҕыс баал ити почти тон орто хамнаска тэҥнэстэ дии иккис оҕоҕо үс сылай аҕыс үһүс оҕо үһүс оҕоҕо эмиэ икки сылай аҕыс онтон төрдүс оҕоҕо биэс сылай алта бу ИПК-быт онтон армияҕа сылдьыбыт сулууспалаабыт эр дьоҥҥо биир сылай аҕыс биир сыла толору сыла э ити олох толору сылынан ааҕыллар өскөтүн толору сылга тиийбэтэх буоллаҕына кини кыра буолар ону итини эмиэ өйдүөххэ наада кырдьаҕаһы көрөн олорбут биир сылай аҕыс первый инбэлиит первый группа инбэлиити көрөн олорбут уонна инбэлиит оҕону көрөн олорбукка эмиэ биир сылай аҕыс баал Онон, холобура, бу законодатель, сокуону оҥорооччу эмиэ үлэлиир кыахтаах буолан баран, бу ханнык эрэ биричиинэнэн сатаан үлэлээбэт буоллаҕына, ити ИПК-ны эмиэ ааҕар. Манна даҕатан оттон биһи ханны араас өҥөнү оҥоробут дии. Ол иһин итиннэ даҕатан этиэхпин баҕарабын. Биир кэлим босуобуйа төлөөһүҥҥэ, холобура, Оҕону ити инбэлиит оҕону көрөн олоруу биир сыл аҕыс баал. Хаччытыгар ый аайы кинилэр ылар хаччылаахтар. Эбэтэр первой группалаах инбэлиити көрөн олорор киһи бу хаччы пенсионерга ананар. Көрөн олорор киһи ылбат. Ол эрээрэн көрөн олорор киһи киниэхэ баал ити ИПК ааҕылынна, ыстааж ааҕылынна уонна ити кэлин пенсияҕа тахсарыгар ити олорбута киниэхэ пенсиятын кээмэйигэр оонньоото, быраабыгар уонна кээмэйигэр. Онон законодатель итини биир льготаны хас да сиргэ туттубат. Ону биһигиттэн ыйыталлар биир кэлим босуобуйаҕа аныырга мин буоллаҕына кырдьаҕас киһини көрөн олоробун, ол эрэн ити хаччыны мин ылбатаҕым, ити ылбатах хаччыбын эһиги тоҕо ааҕаҕытый диэн. Онон ити икки сиргэ кини хомойуох иһин көрүллүбэт, ол иһин иһитинник син биир ааҕыллар. Итини эмиэ өйдөтөн, таарыччы өйдөтөн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан Үлэлии сылдьар пенсионердар бу август аайы үлэлээбиттэрин, ааспыт сылга үлэлээбиттэрин индивидуальный пенсионный коэффициеннарынан перерасчет оҥоһуллар, корректировка диэн август ый аайы. Бу манна эмиэ потолоктаах не более трех ИПК диэн. Холобур, Ити эппитим курдук 2025 сылга 2 мөлүйүөн 700 тахханы өлөрбүт, үчүгэй хамнастаах, биир сылы быһа үлэлээбит үлэһит 10 баалы ылбыт буоллаҕына, кини перерасчета үс эрэ баалтан оҥоһуллар. Онтон холобур Муродка сылдьыбыт киһи үс баалга тиийбэтэх, икки сыл иккиттэн, биир сыл айаҕыстан, чэ, дьон киэнэ барыта араас буолар. Оччо бу баала тиийбэт киһи эбии өссө үлэлиэн наада да? Баал тиийэрин курдук. Аны баала тиийбэт киһи эбии үлэлээн, хаһан ол хаччытын аахсан, элбэх хамнастаах үлэҕэ киирэн үлэлиирэ эмиэ да саарбах курдук. Ыарахан дии. Аха, холобур сааһырбыт киһи буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына итиннэ буоллаҕына, ху бу пенсияҕа тахсан баран биһиги хомойуох иһин дьэ өйдөнөбүт сөп тоҕо мин пенсияҕа таххыбатым диэн. Ону була мин сүбэлээн этиэхпин баҕарабын эһиги хаатар пенсияҕа тахсаргыт 5, 10 сыл иннигэр итини көрүҥ диэн һэ. Ити эмиэ госуслугаҕа киирэн көрөҕүт эһиэхэ төһө баарын. Өскөтүн мин итини сүбэлээн тоһоҕолоон туран этиэхпин баҕарабын индивидуальнай предпринимателлэргэ. Кинилэр буоллаҕына этэллэр, биһиги олох үлэ бөҕөтүн үлэлээтибит, сыалай суола-ииһэ уох дэриэбинэҕэ маҕаһыын тутан дьону аһаттыбыт. Ото биллэн турар, сүрдээх үчүгэй буоллаҕа дии. Дьону үлэлэттибит. Да, дьону үлэлэттибит диэн. Ол эрэн кинилэр өскөтүн итинник олох кыра сылга холобур быйыл 2025 сылга 60 тыһыынча эрэ сылга 60 тыһыынча, ыйга буотах. Төлөөбүт буоллахтарына бу 60 тыһыынчаттан бааллара нуул сыалай хас эрэ. Ол хыл аайы оннук төлөөбүт дьоннор ити 30 ИПК-ҕа тириэрпэттэр. Ол кэриэтэ замена оҥоруохха сөп. Оҕону көрөн олорбуппутун биир сыл айаҕас быыкэтиибат да дии. Онон чэ бу манна хүбэлээн этиэхпин баҕарабын эрдэтинэ Хаатар 5 сыл эрдэтинэ ИПК-ҕытын көрүҥ, онно тиийбэт дии санаатаххытына, эбэтэр бу холобур ыйыппыт да киһи дии. Кинилэр билигин буоллаҕына покупка диэн баар һэ. Онон быһа хаччынан атыылаһан ылыы курдук өйдүөх ити покупка диэн биһи просто маннык бу кавычка иһинэн этэбит сэ. Итиннэ буоллаҕына маннык Задним числом эн хайдах да сатаан атласпаккын. Холобур, эйигин бүгүн пенсия тахаргын аккаастаатылар, эн ааспыт сыл атласпаккын. Добровольная уплата страховых взносов диэҥҥэ киириэххин сөп сайабылыанньа суруйан. Бэйэҥ, допустим, тыаҕа олорор киһи күһүн идэһэтин өлөрдөҕүнэ эҥин хаччыланнаҕына эҥин хаччы угуон сөп буоллаҕа дии. Холобур, олох дохуота суох киһи буоллаҕына диэн. Оччоҕуна холобур кини хайыбылыанньа биэрбит күнүттэн эрэ саҕаланар ыстааһа, как будто үлэҕэ киирбит курдук һэ. Холобур, бүгүн хайыбылыанньа биэрдэ, кини биир сыла туолар эһиил бу бу холобур бу алтынньы алтыс күнүгэр да быйыл бу бүгүн киирдэ биир сыла алтынньы алтыс күнэ 2026 сыл. Ол биир сыллаах взнохун төлүүр. Олор бу сылга хаамай минимальный 60 тыһыынча там с копейками. Ол онтукайгыттан хас баал киириэҕэй? Онон мин сүбэлиэм этэ клиентскэй службаларга кэлэн эбэтэр итиннэ кинилэр бэйэлэрэ протокол решение тутан олороллор сөп. Төһө ИПК тиийбэтэҕин, ону аах отукка дылы төһө тиийбэтэҕин ааҕан баран, дьэ мин хайдах гыннахпына диэн клиентскэй службаҕа кэлэн сүбэлэтиэхтэрин сөп. Аха. Уолбут 14 сааһыттан кырдьаҕас эбээтин, онтон инбэлиит детство эдьиийин көрө сылдьар, 8 сыл буолбут буоллаҕына пенсия ылар дуо? Пенсияҕа тахсарга эппитим курдук, 8 сыл көрбүт буоллаҕына диэн пенсияҕа тахсар диэн суох. Бастатан туран үс, үс ирдэбиллээх саас туолбут буолуохтаах. Билигин сааспыт үрдээн дьахтарга биоһон саас өскөтүн кини икки оҕолоох буоллаҕына, икки оҕо тоһох буоллаҕына биоһон 5 саас, эр киһиэхэ 60 саас. Бу манна эппитим курдук 15 сыл үлэ уонна сүүрбэ, 25 сыл ити уопсай стаас диэн. Оти уопсай стааска оҕо киирэн олорбут ити инбэлиит көрөн олорбута итиннэ киирэр. Өскөтүн кини олох үлэлээбэххэ итиччэ сааһыгар дылы инбэлиити көрөн, кырдьаҕаһы көрөн олордоҕуна, киниэхэ 15 сыл үлэ стааһа суох буолар, оччоҕуна кини эмиэ тахсыбат. Эбэһээт үлэлиэн наада. Ити эппит иные периоды работы диэн буолар сөп хокуонунан. Ол аата буоллаҕына 15 сыл биһиэхэ үлэ ирдэнэр. Сарсыарда 9 чаастан киэһэ 6-ҕа дылы эн эбэһээт үлэлээбит буолуохтааххын трудовой кодексынан работодателин, үлэ биэрээччин эйиэхэ. Страховой взнос төлөөбүт буолуохтаах диэн ирдэбиллээх. Бу Российскай Федерация знагын ылбыт буоллахпына мин пенсияҕа эбиллэр дуо? Хантан маны билэбитий диэн. Ханнык да знакка пенсияҕа эбии суох. Кроме геройдарга чэ итинник аҕыйах перечень бар сөп олимпийскай чемпионнарга онтон көннөрү ити знактар бааллар гражданская доблесть чэ араас баар сөп итинник знактарга хомойуох иһин туохтаҕына пенсияҕа эбии суох. Матрена Викторовна дорообо. НПФ Сбербанк накопительнайбын 2020 Сылга биэһэн сааспын туолан баран ылбытым. Онтон аны 5 сылынан эмиэ ылаҕын. Программа 2025 сылга диэри үлэлиир диэбиттэрин иһин салҕыы сылга 12 тыһыынча уга сылдьабын. Ол аата мин быйыл биэһин биэспин туоллахпына ылабын дуо? НПФ Сбербанк диэбит да? Ага, Сбербанк накопительныйбын. НПФ Сбербанк буоллаҕына, оттон НПФ Сбербанктан баран ыйытар сөп. Маннык диэн программа софинансирование диэн 2008 сылтан үлэлээбитэ. Ол гынан баран кини 2010 сылга дылы, 2018 сылга дылы. Ол гынан баран бу программаҕа эн хаһан киирбиккиттэн үлэлиир. Холобур, эн 2018 сылга программаҕа киирбит буоллаххына, эн өссө 2028 сылга дылы 10 сылга эниэхэ эрэ ити программа үлэлиир. Ол аата ким хаһан киирбититтэн тутулуктаах сөп. Ону буоллаҕына кини өскөтүн, оттон кини сөпкө ыйытар, өскөтүн 5 сыл анараат түгэр хүрбэ сылга буоллаҕына, ити 5 сыллаах фиксин диэн эппитим дии, уонна 5 сыллаах выплатаҕа эмиэ эбэһээтэлинэй требование баар диэн ирдэбил. 2025 сылга кини ылыан сөп. Но итини мин этэбин өссө төгүл тоһоҕолоон, негосударственный пенсионный фонда Сбербанҥа баран ыйыталаһар, чуолкайдаһар. 1980 сыллаах педагог идэлээх эр киһи по выслуге лет диэн хас сааһыгар пенсияҕа тахсыан сөбүй? Педагогтар. Педагогтарга саас үрдээһинэ суох. Сөп. Холобура кинилэргэ сааһыттан тутулуга суох 25 сыл буолла даҕан, алҕаска эттим, олох көннөрөбүн сөп. Икки педагогтарга уонна медицинский работниктарга кинилэргэ урут сааһыттан тутулуга суоҕан этим. Ити саас үрдүөр дылы сөп. Холобур кинилэр сааска ирдэбил суох, 25 сыл үлэлээтилэр, ити выслуганнан пенсияҕа тахсыахтарын сөп этэ. Онтон бу саас үрдээһинигэр ити икки үлэ икки перечень үлэһиттэр саас үрдээһинигэр хабыллыбыттара. Холобур ити 80 сыллаах эр киһи дири 25 сыл үлэлиир, 80 25 эптибит, 22 25-кэ плюс 5 сыл эбэр, 2030-ка таххар. Таххар эбитти. Ааха, сөп. Дьэ, ону буоллаҕына, маннык гыныахха наада. Кини 25 сылын хаһан туолбутун чопчулуур гына, биһиги улуустарбытыгар клиентскай службаларга отдел оценки пенсионных прав диэн отделлар бааллар. Онно кэлэн эрдэттэн эмиэ дөкүмүөнү хоймойон, бу потому что тугунан тахсар диэн үлэ көрүҥүнэн тахсар диэн, холобур бу учууталынан тахсар диэн, бэйэтэ туспа эмиэ дакаастабыллаах справка, уточняющая особые условия труда. Бу киһи хастан хаска боростуойдук эттэхпинэ, учуутал дуоска аттыгар турбут эрэ кэмнэрэ бу ааҕыллаллар туохха льготаҕа бу үлэҕэ именно педработа диэҥҥэ. Ол иһин буоллаҕына кини эмиэ эрдэттэн ол 30 сылы кэтэспэккэ эрдэттэн отдел оценки пенсионных прав кэлэн дөкүмүөннэрин туттаран бэлэмнии туруон сөп. Уонна чуолкай хаһан пенсияҕа тахсар даататын дьэ онно быһааран биэриэхтэрэ. Аха. Бу 69 сыллаах төрүөх эр киһи пенсияҕа тахса илик буоллаҕына, накопительныйын ылыан сөп дуо? Эрдэ ылыан сөптө? 69 сыллаах эр киһи билигин сааһа 54-дэ. 54-тэ. 69 Отут биэһин, аха, 54, аха. 54-дэ. Оох, 54-үгэр ылбат, кини 55 сааһыттан эр киһи. Очо пенсияҕа Аны таххын буолла маннык, итинэ миэрдибиллээх 55 сааһын туолла далар диэн буолбатах. 55 сааһын туолбутугар киниэхэ эмиэ ити ирдэнэр стаж баар буолуохтаах. 15 сылыр кыз, уһукка тукурайга үлэ диэн, уонна 25 сыл общий стаж. Ити уһук буоллаҕына эмиэ анаммат. Эрдэ тахсы. Билигин эмиэ баран билсиэн наада эбит оччоҕуна дии. Да. Аха. Икки сылынан мин пенсияҕа тахсабын. Пенсиябын хайдах эмит инники пенсиябын үрдэтиэхпин сөп дуо? Иждивенецкэ хас эбиллэрий? Икки сыл баар эбит, ону хайдах үрдэтэбин диэн. Ити эппитим курдук, бастаан ол индивидуальный пенсионный коэффициена төһө баарын көрүөн наада выпискаҕа киирэн. Өскөтүн 30 баалтан үрдүк буоллаҕына, кини ол аата пенсияҕа тахсар диэн. Онтон өссө кини үрдэтиэн баҕарар буоллаҕына, эбии онтон ол эбии добровольный взнос төлөөһүнүгэр диэҥҥэ киирсиэн сөп, только ону эмиэ ааҕынан баран. Отон киһиэхэ барытыгар булгуччу киирин дуу, эбэтэр итинник гынаҥҥыт балысханнык эбиллибэт. Биһэттэрэ буолаана, отон вообще маннык диэн толкуй баар. Мин холобура 100 тыһыынча нуктахпына, эһиил онтукайбын барытын чөллөй 300 гынан ылыам диэн. Ол оннук үлэлээбэт. Ол иһин буоллаҕына, итини оттон бэйэтэ хайдах кыахтааҕыттан, туруктааҕыттан ааҕынан көрөн баран киирсиэн сөп. Аны буоллаҕына иждивенецкэ төһө эбиллэрий диэн. Иждивенецка фиксированный выплата. Биһиги билигин пенсиябыт икки чаастан турар. Страховой выплата уонна фиксированная выплата диэн. Фиксированная выплата биир оҕоҕо 33%. Эн фиксированный выплатаҥ төһөнүй? Ону 33 бырыһыаҥҥа түҥэтэн кэбиһэҕин. Тоҕо мин сыыппаратынан эппэппин? Өскөтүн ити фиксированная выплата эмиэ пенсионер аайы араас буолар. Кини пенсионер ханна олорор сириттэн, холобур, Дьокуускай куоракка олорор буоллаҕына биир сыалай түөрт бырыһыан буолуон биир сыалай түөрт районный коэффициент. Өскөтүн кини 15 сыл 25 20 сыл ити ирдэнилэрин толору үлэлээбит буоллаҕына биир сыалай биэс районный коэффициент тутуллар. Биир сыалай сэттэ, биир сыалай тоҕус диэн районный коэффициеннар тутуллалар. Ол иһин фиксированная выплата эмиэ барыларын киэнэ араас. Ол иһин мин биир суумманы эппэппин. Но эһи өйдүөхтээххит, фиксированная выплата үрдүөн сөп биһиэхэ үс оҕолоох буоллаҕына 100%. Боростойдук логически толкуйдаатахха 100%. Холобур, 12 тыһыынча районный коэффициена бу город Дьокуускайга олорор киһиэхэ фиксированная выплата 12 тыһыынча. 12-ни үскэ түҥэтэҕин түөт, биир оҕоҕо примерно түөт тыһыынча, но там с копейками. Билигин ити софинансирование программа долгосрочных сбережений диэн эһиэхэ сыһыана суох дуо? Программа долгосрочных сбережений диэн кырдьык биһиэхэ сыһыана суох. Ити негосударственный пенсионный фондалар эбэтэр бааннар нөҥүө барар үлэ. Бу эрэли эмиэ олох хастаҕаны киһи ыйыппыт эбит дии мааҕын Эрэлгэ ити. вопрос биир. Аһаа, сөп. Дорооболоруҥ, баһаалыста госуслуга хайдах киирэн көрөбүтүн өссө хатылыаххыт дуо диэбиттэр. Аха. Аха. Госуслугаҕа киирэҕит, документы диэни батыт. Госуслуга формата куруук уларыйа турар сөп. Ол иһин буоллаҕына ити билигин биирдэ эппитим баҕар аныгыскы ыйга уларыйдаҕына үлэлээбэт буолуон сөп. Ол гынан баран чэ сорунун. Билигин буоллаҕына госуслугаҕа киирэҕит, телефонтан любой да телефонтан киириэххэ сөп. Документы. Работа и пенсия диэн. Онно киирдэххинэ пенсионные накопления диэн. Сөп. Работа, пенсия. Работа, пенсия диэн. Вкладката куруук уларыйар, ону мин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Киһи киирэн бу госуслуганы бэйэтэ хаһан тугу баҕарар булан көрүөн сөп. Эн баттаабыккыттан кини эстибэт даҕаны, быстыбат даҕаны. Онон төһө баҕарар хаһыахха сөп. Аха. Дорооболоруҥ бу накопительнай пенсиябын через почту ылыахпын сөп дуо? Картам блоктанан банкротствоҕа сылдьар. Накопительнай пенсия өскөтүн эйиэхэ анаммыт буоллаҕына, эн анаммыт решение тахсыбыт күнүттэн бу выплата төлөнөр икки ыйынан. Сөп. Уонна пенсионер пенсияны хайдах ылар Ньыматынан. ньыматынан төлөнөр сөп. Кини өскөтүн пенсияны дьиэтигэр ылар буоллаҕына, накопительнай пенсиятын сууматын эмиэ дьиэтигэр аҕалан биэрэллэр. Сөп. Мин ийэм 2021 сыллаахха өлбүтэ биэһин биэс сааһыгар. Хантан хайдах билэбиний бу ийэм пенсията наследуется или нет диэбит сөп. Пенсия бэйэтэ не наследуется никоим образом. Накопительная пенсия анаппыт буоллаҕына не наследуется. Эбэ өскөтүн кини бэйэтэ укпут софинансирование хаччыта баар буоллаҕына эбэтэр срочная пенсионная выплата. төлөнө туран баран хаччыта өрдубут буоллаҕына, это наследуется. Ону эн өскөтүн баҕар баара буолуо диэн билсиэххин баҕарар буоллаххына, клиентскэй службаҕа кэлэҥҥин ыйыталаһыаххын сөп. Аха. Арай мунньунуулаах пенсияны мунньан саҕалыым. Пенсияҕа диэри тиийбэтэхпинэ ол харчы ханна барарый? Оҕолорбор дуу, дьиэ кэргэммэр дуу тиксэр дуо? Ааспыкка эппитим курдук, эн мунньуна сылдьар хаччыгын бэйэҥ бэйэҥ хармааҥҥыттан мунньа сылдьар хаччыгын. Хамнастан барары туһунан кэпсэппэппит сөп. Өскөтүн эн бэйэҥ мунньа сылдьар харчыгын, эн хайабылыанньаннан кими баҕарар аныаххын сөп. Оҕоҕун да аныаххын сөп, вообще атын кими баҕарар аныаххын сөп. Миигин да аныахтарын сөп. Сөп? Холобура диэн этэбин. Сөп? Итиннэ туох да хааччах суох. Сөп? Онтон өскөтүн хайыбылынньаҕа кини кими да ыйбатах. Сөп? Уонна оттон ол пенсияҕа тахсыбакка өлөн хаалбыт буоллаҕына, бу гражданскай кодексынан бастакы линия наследниктар, иккис линия наследниктар диэннэр ол олорго ананар. Кими дайбатах буоллаҕына дии. Аха. Маамата инбэлиит бастакы группалаах оҕото 14 саастаах по уходу за инвалидом матери оҥотторуон сөп дуо? Оҥотторуон сөп. Итиннэ эмиэ быйылгаттан уларыйыы киирбитэ. Эмиэ санатыам. Бастакы группалаах инбэлииккэ 80 сааһын туолбут кырдьаҕаска фиксированнай выплатаҕа уход суммата автоматически ананар. Ол же курдук өссө манна даҕатан этиэм, билигин холобур саҥа төрөөбүт оҕо төрөөтөҕүнэ биһиэхэ ЕГР ЗАГСтан единый государственный регистрационный ЗАГСаттан сибидиэнньэ кэллэҕинэ биһиги хайыбылыанньата суох фиксированнай выплатаны эмиэ үрдэтэбит. Ол курдук бу дьоҥҥо ити сумма автоматически туох да хайабылыанньата суох үрдүүр. Урут буоллаҕына ирдиир этибит дьэ бу 14 үлэлиир гынан баран үлэлиир кыахтаах гынан баран үлэлээбэккэ сылдьар киһи дьэ булаҥҥын эйигин көрөр диэҥҥин эн онно сөбүлэһэбин диэҥҥин икки хайабылыанньа суруйдаххына дьэ биһиги ити аныыбыт диэн этэ урут һэп билигин буоллаҕына сокуонунан бигэргэннэ биһи барыларыгар аныыбыт онтон көрө сылдьар дьэ ити биир сылай аҕыс индивидуальный пенсионный коэффициены ылыан баҕалаах дьоннор сайабылыанньа биэрэллэр. Кинилэр сайабылыанньа биэриэхтэрин сөп сыл бүтэһигэр, биир сыл буолан баран. Эбэтэр сайабылыанньа биэриэхтэрин сөп ый ыйынан. Матрена Викторовна то биһи бириэмэбит бүтэн хаалла һэп. Ону ааспыттааҥар өссө элбэх ыйытыы киирдэ. Онон билэбит быйан сынньалаҥҥа бараары сылдьаҕын. Онон үчүгэй сынньалаҥы баҕарабын. Ону өссө даҕаны ыҥырыахпыт баһаалыстаан, өссө даҕаны кэлээр. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.